Kajirong hangpi aklamalong Sivarastri Karchupon asai kedengpon. Pini dipu matipung along medicinal plantation apotak cingki cengwai padupon. Dongka Mukam Dongka Sarpo Bhavan Pahar Shiv Mandir along Mahasivaratri Katalondun. Kardom Inglong Kiria Birta Pendili Sami Nirtina Tiron Pi Non Birta Tipi Pen Arjuponita. India angkang pialong pacitondun si pini kajirong hang pia klamati kohora aklamalong sitami Mahasivarastra Karchu asai kedengpon. Bangso asai kedengpon along karbi aron barim sitami piklangpon. Penke han boka hempi lokimi amaro hempuro ben han sepen arna malam tanpon. Rongjangpong pen Robinson Timung Inglong Kiri Abirta. Pini di purong supia dung matipung SGP Sekari rong par arong along dawai ke paplang Japan National Institute of Home Heart Science Education Chairman Bidasing Bepen pini lamthe chitanpon alang lipen ke tanpon atengke karbi anglong along theng piarong duu lahai atheng pi ke dawai si ke plang atheng pilu guru arong thilu siluka ruietso nim chinkona melira lahai ke dawai ke nang sotlu sitame lahai karbi anglong alongri forest department penta lang pami mesi phang no laplu lapen kaprek atheng pi do olang lasi non nili hin pen theng pi arong ke ejia phansi nilitum jisik pono west karbi anglong along ta nilitum bari thek damsi edamji lapen ke se kache langjia par sai sitame ake joy pen se lang ponji nilitum pen ake joy pen si se langji lapen ke nilitum non ke wangji jakhonga chiklo pen ke nilitum office kim ponpo lapen ingpu ponpo lapen ke methang pensi dowai seng ponji Arya keng gacheng lok lapen ke kensara keso lapen apok keso lapen singjam thukar ting lapen diabetes lapen pinang an thetan akeso ke klangji aphan bor iponpo lapen nilitum pen tuning rilo forest department penta nangka cherap tunji aphanta tuning rilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke jake the kiding atumta nang cherap dunji aphan tuning ri padupon facilities Noni Plantation Project Preservation of All Medicinal Plant lapen kaprek do lapen ke komarne ke nang sot ka chini ji aphan nang humri ignon phone number 7099 272259 bangso ame along ka chetong dun abang bidasing rong pi lapen kaprek atum chetong dun tarapung pening metimung Inglong Kiri Abirta. Tepi theng prang ta athe ator gedo ating piarong do pini nilitum hamren Karbi Anglong atong anu nilitum tamet umriet pen Karbi Anglong long non ke thek long ating pulute tepi theng prang ikom pinangan dolo nilitum chelang dam lo pulute medicine hormu pinangan kanohok dolo lasi prabjin pen medicine arong ke thek dia phan nilitum arong la pangso kahomri pangcheng lo lapuson hello elitum along hengpiel ke thedung atheng pielong agun ke do uruarong athes tame elitum gajiti pencheng lo kapre ka kisu labangso atawai ador do lapen ke siluka thilu lahaya theng piarong dapini jung heklo anpada me la medicine apply la ana ke ong lo Karbi Anglong lo kelok ke pheng pen chenglok ilitum la bangso chipator un la haya dawai tanang kom tang lo dasipini ilitum Karbi Anglong long kangdat la pen katiki ara doans tame cherap chitora medicine ke pangcheng nai kusin ilitum pini ladak rong hithielong ilitum la bangso ka chengwai pon Karbi Anglong long nilitum labangso
Research Institute kipa dujipu kisikon Soseng denta constituency arpar lupon angjok pani halung langso long similtum labang so headquarter bijipu kamathapon penengan lingkaning koi kipling halung langso athak along dikru ramang tenglok niltum halada bumri damlo malaria ki sophan pamiun padowai niltum long damlo lapen ke lumbajong hawara long singhason along mesen ator ke do ahormu hadak dawai do niltum pangthek damlong lo lasi lason thak sin niltum non pini lapso dhonsri ben tenglok dak matipunga hawara long mili langdam lo laso hawara long kami lan lo thimpi thang prang ador ki so hormu kanohok thidung lo lasi prabjin benil tum forest social forest tum han chuningri lo poelo nang le tum prabjin pen la thimpi thang prang kanohok at asai chedeng kon nahi kipakko mo khan lasi dini pini la planti sona putha ka bangke lansi Ahava lapen aning kanwa ngason si pineng lethor seta thang ni phaing kor haner kep lapen there ni phai hi ni an lapen pini ki jut si ar ni seta kardom kardipon mesen pensi pachun ponno pusi gaun burak propen pherang kyang no nang thandun longkamungkam pen Robinson rongpi inglong kiri abirta Sarpo arna manglong adhoke sivolingo hakasi goya tangho kananini ke
Lasi ladak BRA along si arna mahompoti tangka punan seru punan ladak si doperlo laksi karda puada bang da cenga soningring tung di tilangka. Lapenangan tum kecit han labang solong puar Ladak development nakam kremple alang tum biha bepar phansi bangsa. Kita me 1998 son pen nili doko ka pisi tame nili tahem penang wa pi komane banang kerabe tum cement punon ita punon ring punon lahita aku loge bang hukone diti amasi la soto dihi labang sibo mate longlericho bate ilitum seniwicho longlericho kola sibo ke longsang mukrang kola lasi labang so kacado matumana bangge kado wa tuma arna makri palongi pusini lini ngarongpi. Nambang pipi bom lo lapen lada kedo kardia khai tumta nono bangke mot mondir keda matum do si alang ni tum sita me lada lam lun punon pithi pisum punon karnam tera tum bom lo piyokon bom lo nilim thang amasi aproma si tulirama bangta si ema bangta aku rod mistri simen banlo lasi tuliram ahin benta ihu meher nangrab lo nili labangso amondir long kardoma bangke ahokpet nili ke bangason ajugi mate akhir ke bang puta kali lapen ke nili bangason rapini akhir ke bang pen banta langthek puta kali nithe munit apang munit ke ba inut bag lo ke pulong tera ratumaki sungri pusi nili ra lapang kanghon kajin to ba nili methang aphanta nili chematasi nili daguthi